Cuma kün aqşamı hayırlı olsun, efirde Zaman, dekabrniñ on beşi, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırım aq qorçalayıcıları yarımadada Bekir Degermencige kerekli tibbiy yardım berilmesi içün halqara seviyede oña qol tutmağa çağıralar. O şimdi reanimatsiyada buluna. Astma hastalığı olğanı içün SİZOda Bekir ağa yaramadı. Onı essiz alda hastahanege keçirdiler. Ekimler onıñ alı ağır olğanını aytalar. O özü nefes alıp olamay eken. Ömür arqadaşı Aliye Degermenci aytqanına köre, yaqınlarına hususiy aş ketirmege izin berilgen. Состояние не меняется, оно тяжелое, он находится на вентиляции легких. Что сегодня был врач, который делал бронхоскопию, был кардиолог. Он не может сейчас дать нам точный диагноз, который бы, ну, мог сказать, что нас ожидает в дальнейшем. Поэтому каждый день он нам что-то будет, ну, приносить новое. Ну, единственное, что было сегодня приятным, это то, что он сказал, что мы можем его сегодня покормить. Это жидкие каши, которые через зонд будут вводиться. И плюс это кефир однопроцентный. Нами подана жалоба в порядке 39 статьи Европейский суд по правам человека. Это экстренные меры. Надеемся, что хоть это каким-то образом продвинет это дело, потому что на все наши жалобы и заявления, которые мы подали здесь, пока никакой реакции, никаких ответов нету. Bekir Degermenciniñ alı fenalaşqanı içün Ukraina Tış işler nazirligi işğalcilerge itiraz bildire. Вимагаємо надати невідкладну медичну допомогу. Висловлюємо протест Російській Федерації. Aqmescitniñ işğalciler mahkemesi 26 fevral davası baqılmasını diger künge keçirdi. Bugün ise eki mabus Mustafa Degermenci ve Ali Asanov sorğudan keçirilmek kerek edi. Eskender Kantemirov ve Eskender Emirvaliyevniñ advokatları kelip olamağan. Beş qırımtatarını ta 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım parlamenti ögünde ötkerilgen mitingde qalabalıqlar çıqarmaqta qabaatlaylar. Адвокат Амельченко участвует в другом судебном заседании и не смог явиться сюда. В результате этого заседание отложили. Следующее заседание будет 18 декабря, это понедельник, в 11:00. Единственное, хочу добавить, что 18 числа по всему Крыму также будет около 55 административных заседаний. И поэтому, как это будет, сможем ли мы приехать на заседание, смогу ли я приехать, еще мы не определялись. Keçenleri Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Mustafa Degermencige sıñırlanuv usulını deñiştirmege razı olmadı. Advokatları oña evden çıqıp çalışmağa izin berilmesini talap etti. Onıñ babası Bekir Degermenci şimdi reanimatsiyada buluna, anası Aliye ise çalışmay. Buña baqmadan, mahkeme evelsi çıqarılğan qararnı deñiştirmedi. Мустафа сказал, что у него папа в очень тяжелом состоянии, лежит в больнице, потому что ему отцу, отцу сейчас не дают пенсию, мама не работает, и он тоже сидит под домашним арестом, но суд этого не услышал. Они сказали, у вас есть украинский паспорт, поэтому вы можете уехать в Украину, а там уже это. Но он сказал, я никуда не собираюсь уезжать, потому что у меня отец сильно больной, и у нас семейное положение сейчас очень трудное. Поэтому я хочу, чтобы помочь маме. Но они этого не услышали и не хотят слышать. İşğalciler Cürçi rayonında Ervin İbragimovğa bağışlanğan futbol yarışını teşkil etken Enver Emirasanovnı taqip etmege devam ete. Oña qarşı qanunsız futbol yarışını teşkil etti dep memuriy protokol tizgen ediler. O ise yarış keçirilmesi aqta mektep müdiri ve yerli akimiyetnen kelişken eken. Şimdi davanı işğalciler mahkemesi baqa. Bugünge tayinlengen mahkeme oturışı ötkerilmegen, çünki materiallarnı kene de politsiyağa yollağanlar. Дело перенесли в связи с тем, что, как пояснила секретарь, либо же помощник судьи, что дело направили на доработку в правоохранительные органы, в полицию. Мы полагаем, что вся абсурдность ситуации понятна судье, что нельзя говорить о том, что любое спортивное мероприятие, в том числе и футбол, является каким-то массовым публичным мероприятием, где проводится агитация, политическое общественное мнение выражается. Поэтому, видимо, судья, расценив все доказательства, которые имеются в деле, направил на доработку в полицию Первомайского района. Когда будет дело назначено повторно, нам пока неизвестно. Dekabrniñ on sekizi, bazarertesi künü Qırımda mahkeme künü olacaq. Yarımadanıñ çeşit köşelerinde elliden ziyade mahkeme oturışları olıp keçecek. İnsanlarnı oktâbrniñ on dörtünde bir kişilik narazılıqlarğa çıqqanları içün cezalamağa isteyler. O künü yüzden ziyade insan Qırımnıñ çeşit köşesinde Qırımtatarları terrorist degil yazılı şiarlarınen narazılıqqa çıqqan ediler. Elliden ziyade insannı ise yaqalap polis bölüklerine alıp kettiler. Bir qaç künden olarnı davet etip memuriy protokollar tizdiler. Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçilerini bugün Qırımdan Rostov-na-Donu şeerine keçireler. Olarnıñ işini Rusiyeniñ Şimaliy-Kavkaz arbiy mahkemesi baqacaq. Dört qırımtatarı keçken sene fevralniñ on birinde yaqalandı. Bu Muslim Aliyev, Enver Bekirov, Vadim Siruk ve Emirusein Kuku. Aprelniñ on sekizinde ise Arsen Ceparov ve Refat Alimov tutuldı. Rusiye mahsus hızmetleri qırımtatarlarnı Hizb ut-Tahrirge alâqası olğanında qabaatlay. Siz bir özüñiz degilsiñiz, artıñızda bütün halq tura. Qırımtatarları siyasiy mabüslerge Yaz ümmetim mektüp yazuv kampaniyasını başlattı. Bu cemaatçılıqnıñ teşebbüsidir. Mektep yazğanlar diger insanlarğa mektüp yazıp mabüslerge yollamağa teklif eteler. Mabüsler qayda tutulğanını ekranda qayd etilgen telefon nomerası vastasınen ögrenmek mümkün. Bu mektüpni men artan yigitlerge, sevgili oğlanlarımızğa yazdım. Olar şimdi hapishanedeler. Rica etemen, er kes yazsın mektüp, balalarğa qol tutuñızlar. Bilsinler şu oturğan balalar, olar bizle bir özleri dügüller. Olarnıñ artında ümmet tura, din musulman arqadaşlarımız tura. Pek ağır künlere qaldı milletimiz. Çoqusı balalarımız apishanelerde oturalar. Men olara mektüp yazam, sizi de davet etem, siz de yazıñız. Ya napisala pismo podderjki našim zaklüçönnym, oni oçün jdut naših pisem. Hapishanede oturan din qardaşlarımızı unutmayıq, olara mektüp men yazdım, siz de yazıñız, podderjka yapayıq. Bütün bizim din qardaşlarımız, Oğullarımız hapishanede oturıylar. Olar bilsinler ki, biz oları unutmayıq. Olara şunı mektep, oturıp mektüp yazayım. Siz de yazıñız. Siz epiñiz bilesiñiz ki, bizim din qardaşlarımız, balalarımız türmelerde bos-böten oturıylar. Biz olara mektüp yazayıq. Siz. Bizler bugünki künde mına bu yazılğan mektüplerimiz olarğa ciberecek bolamız. Olar bilsin ki, Olar biz özleri tügüller, olarnıñ artında halqımız tura. Menim babam qaraman, Meclis Qırımtatar resurs merkezi ve Qırım birdemligi teşkilâtı ile siyasiy mabuslerniñ balaları arasında inşa yarışını ilân etti. İcadiy işlerini üç tilde, yani qırımtatar, ukrain ve rus tillerinde yazmalılar. İşler tek elyazma şeklinde qabul etilecektir. Anda Qırım menim Vatanım, qırımtatarları Qırımnıñ tamır halqı kibi tezisler olmaq kerektir. Konkursta iştirak etmege istegenler öz işlerini yanvarniñ yigirmisine qadar yollay bileler. Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasında 20 memleket temsilcisi Rusiye Assambleyağa qaytarılmaması talabınen deklaratsiya imzaladı. Bu aqta ukrain eyyetiniñ başı Vladimir Aryev bildirdi. Rusiyeni 2014 senesi Qırım işğali ve Donbassta cenk başlatqanı içün PAREden çıqardılar. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz aytqanına köre, Assambleyada demokratiya ve paranı bir terazege qoymağa olmaz. Поощрять Россию подобными имиджевыми проектами, которые потом оборачиваются кровью десятков тысяч невинных людей на востоке Украины и в Крыму, это преступление. Kyivdeki Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi yanında narazılıq aktsiyası olıp keçti. Filistin diasporasınıñ azaları ve diger musulman memleketleriniñ temsilcileri Amerika prezidenti Qudusnı İsrail paytahtı olaraq tanığanına itiraz bildirdi. Elçilik ögünde eki yüzge yaqın narazılıq köstergen insan toplaştı. Posledniy ego ukaz i posledniye ego obyavleniye, pereneseniye stolitsy s Tel-Aviva na Yerusalim, çto-to nevozmojnoye. Nelzâ igrat çuvstvami lüdey, igrat s çuvstvami naroda, osobenno çuvstvami musulmanskih narodov. Segodnâ naşa zemlâki stoyat tut i vo vsâ Yevropa. Вся Европа. Я думаю, мы сегодня собираемся миллионами и стараемся вернуть то, что они у нас забрали. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim ve nevbetteki Zaman yayınlarını seyir etmege unutmañız. Körüşkence.